Konsellu Ministrus analiza kona-ba reforma jestaun ba rekursus umanus iha administrasaun públika. Enkontru Konsellu Ministru Estraordinária segunda ne'e analiza aprezentasaun husi Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letesi de Deus, kona-ba reforma jestaun ba rekursus umanus iha administrasaun públika. Objetivu husi aprezentasaun ne'e maka atu subliña dezafius no lakunas prinsipais iha jestaun no planeamentu forsa traballu Estadu nian, analiza fatór sira ne'ebé kontribui ba aumentu númeru traballadór no despeza ba saláriu no vensimentus, no mós aprezenta rekomendasaun sira ne'ebé ho objetivu atu moderniza mekanizmu jestaun no asegura efisiénsia boot liu iha utilizasaun rekursu públikus. Reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu ne'e hodi rona aprezentasaun ne'ebé ke Komisaun Funsaun Públika halo durante hamutuk ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia orientasaun hodi haree kona-ba ita-nia kondisaun forsa traballu Estadu ninian iha liña Ministériu Estatutu, define estatutus funsionárius permanentes, funsionárius ajentes, ho mós kazuais sira, ho kontratadu sira. Ita hotu hatene temi buat ida kazuais ne'e, imi hotu hatene eziste tinan barak naran ona, kategorizasaun ne'e funsionáriu kontratadu, kazuais, maibé iha klasifikasaun ne'ebé ke ita la halo. Balu kontratadu tinan ida, kontratadu ne'e kan tinan ida, tinan ida renova, renova. Maibé sira balu ne'e barak, númeru boot ne'e, renova tinan-tinan, mas sira-nia dezempeñu, dedikasaun ne'e mais de 10 anos tiha ona. Sira-nia estatutu nafatin hanesan nafatin funsionáriu kontratadu ou kazuais. Ne'ebé pontu situasaun sira-ne'e maka sai fatór importante orientasaun husi sira-nia primeiru ba Komisaun Funsaun Públika lori haree i sira halo servisu kontinua hosi pakote reforma funsionalismu públiku ninian. Inisiativa ne'e tama iha ámbitu despaxu Primeiru-Ministru númeru 2/GPM/1/2025, loron 22 fulan Janeiru, ne'ebé determina kriasaun grupu traballu ida ba reforma jestaun rekursus umanus iha administrasaun públika. Grupu ne'e kompostu husi reprezentante Komisaun Funsaun Públika no Ministériu Finansas, ho responsabilidade atu estuda dimensaun ne'ebé adekuada ba forsa traballu, haree fila fali sistema karreiras no polítika remuneratória, dezenvolve mekanizmu integrasaun entre sistema jestaun rekursus umanus no finanseirus, no mós propoin orsamentu ba formasaun no kapasitasaun pesoál iha artikulasaun ho Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.